na talagang ang focus niya ay tignan kung ano yung sitwasyon ng mga magsasaka. Lahat ng kailangan namin nandito na. We don't have to go to other places. Nakikita ko doon ang mga kababayan natin na nagpupunta na lang kapag malubha na ang sakit. Nandito ako para ibigay sa kanila ang aking serbisyo na tulungan sila. Maiiwasan ang traffic dito. It will save approximately one half hour ng traffic sa ating mga commuter, sa ating mga travelers. Patuloy natin pinabubuksan lahat ng mga kalsada upang mas madali ang magiging travel sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ngayon na may Holy Week. Be law enforcers who will bring closure and justice to our people, and never forget your duty to the Republic. Always keep in mind that your oath is tied to the Republic and the Filipino people alone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. And yes, maupay nga afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Tuesday nga edition, baa Martes Santo naman kita hini. Ano, pero kailangan la gihapon magprograma. Ano, so makadi na la kita hiton na mga updates, mga panhitabo tikang naman dinhi ha aton dapit. Ngan syempre, ada la gihapon adton iyo mga pasayaw. Masayaw pa ba kita hiton kanan Martes Santo? Okay, basta kailangan, iyo la gihapon kami ka-partner on air, online. So, magandang afternoon aton mga tikang ha trabaho. Uy, tapos na niyo trabaho niyan nga semana. Dida to niyo tagsa-tagsa nga opisina, no? Tapos diri na pa gud extended. Nga daon ni na hiton kagab-i, dara hiton mga nagsusunod-sunod nga mga holiday. Kasi kuno kon may-ada holiday, dida hiton usa ka semana, syempre, iyo naman iton babawion, ano? So, waray kuan, waray overtime, hanggang 5 o'clock lang daw. No, dida hiton mga opisina. Just like yana, kasi waray man pasok tikang hiton buwas hiton kulop, ngada naman hiton ka-Biyernes, ano. Ngani waray gihapon, diri kinahanglan iton physical presence buwas hit aga para hiton aton iba pa dida nga mga magtratrabaho daman ha gobyerno kasi work from home adton deklarasyon han Malacañang, ano. Work from home hadton mga nanopisina buwas hiton aga, tapos buwas naman hiton kulop waray na, no? So, paghatag ini hin higayon, ano, nga makag-obserbar kita, no, hiton Semana Santa. Sige, tapos didi naman ha Radyo Pilipinas Borongan, akay, mapaparong daman kami, ano, didi hiton Huwebes, Biyernes, ano, Huwebes Santo, Biyernes Santo, ngan Sabado, no? Mabalik iton aton broadcast dida na hiton Domingo nga adlaw. So, ibig sabihin, ha oras, ha mga adlaw nga waray kami, matutok na la anay kita, ano, hiton ngani nga mga aktibidad ha simbahan, mga online, pwede, ano, pero kon dida naman hit aton tagsa-tagsa nga mga parokya, partisipar kita, ano, hiton mga buruhaton dida hiton aton tagsa-tagsa nga mga simbahan. Sige, magandang afternoon hiton aton mga ginkakaupod yana, aton mga temprano nga nagpakauli. Adton iba naman waray kay an ira pakahiniring nga buwas may-ada. May-ada papasok, ano? Work from home, work from home. Trabaho naman daman kamo kasi ibig sabihin, binabayaran iton hit aton naman gobyerno, ano? Sige, para naman hadton aton mga kapartner yana nga oras, aadi hi Giovanni Baraka. Aton una early bird ha aton program, nakasulod ha dance floor. Giovanni Baraka is saying, "Gandang afternoon, ate." Thank you, Giovanni. And where are you yana? O, ano ton iyo mga plano hiton kanan yana nga Semana Santa? Hi ako naman waiting la kit akon mga anak. And Jericho Pumida, hi po, shout out didi ha Paniqui, Tarlac. O, harayo ka man. Uy, di ba pagpanahon hiton summer, gipapasuid naman iton Tarlac, di ba? Nagkukuan la it hiya, nagrurumba la. Nga hit Eastern Samar daman, ano? Yon, so, kuan kita, hinay kita, no? Hiton mapaso nga panahon, paghirot, I mean. Kinahanglan hydrated kita pirmi, sugad han kanan yana nga sa kamaghapon, nga gipapasuid talaga. No? Ayaw kita hingalimot hiton pagbabalon hiton tubig. Payong, pagkatapos naman iton aton mga panapton, ano, dapat pan-summer naman. Pero disente la gihapon, no? Pero waray sapayan didi iton mga opisina, kay may-ada man haros ngatanan, ano, may-ada uniform. Ala, kulawan ta iton aton Miyerkules Santo para hiton mga tisulod sugad ha amon, kay may-ada pa man nam work. Uy, adi. Oo, activation hiton blue alert status hiton in connection with Semana Santa 2026. So, dara hiton pagtigaman hiton Semana Santa. Tikang ini hiton Borongan City Disaster Risk Reduction and Management Office. Unahon ta na la, no? Unahon ta na la. Adton na syudad nagaandam para hiton usa hiton pinakabaraan nga panahon hiton usa ka tuig. Pero ini nga pagtigaman, magreresulta liwat ini hin dako nga logistical challenges ngan safety concerns dara hiton high density of gatherings, damo nga katitirok, ano? Tapos iton traffic congestion, ginlalauman na daman iton. Tapos heightened nga risk iton mga aksidente, insidente, ngan bisan pa fatalities. So, dara hini, adton CDRRMO iton Borongan in proactive hira, no, pagsiguro nga magigin talwas ngan ligtas iton pagtigaman hini. So, dara naman hini adton Operation Center, adton CDRRM Operation Center, amo in ginpapahitasan iton ira alert status, tikang ha white ngadto ha blue alert. Tinikangan han kakulop nga adlaw ngada na iton hit April 6, para pagpasilitar hin mas episyente, epektibo nga pagresponde, pagmonitor, pag-report hin mga anuman nga untoward incident nga posible mahitabo dida hini nga petsa, tikang kakulop nga adlaw ngada hiton ka April 6. So, dara hini, ginauhag iton ngatanan nga barangay nga mahugot nga i-monitor ngan i-maintain adton, i-maintainaron adton na mahugot nga koordinasyon ngadi hiton City Disaster Risk Reduction and Management Office, pinaagi hini nga hotline, 0995925610. So, ibig sabihin, wara nira bakasyon iton CDRRM Operation Center hiton syudad hiton Borongan. Oo, kay samtang hikamo mapartisipar hiton mga aktibidad, mga buruhaton yana nga Semana Santa, may-ada man mamarasyada. So, kailangan may-ada mga magbabantay, ano? So, upod iton aton dida mga awtoridad. Tapos, pati gihapon iton aton mga health providers, health service providers, amo in mga frontliners, as is, ano. Hala, kalawan ta kon maaludnong iton aton naman panahon, it yana nga Semana Santa, ano? Kon magigin maupay ba iton aton panahon? Pero yaadi for a few, ngada la ini hiton masunod ata nga mga oras, ubo adi iton ridge of high pressure area, naabot ngadto han norte nga parte hiton Luzon. So, it bug-os nga Pilipinas, maupay iton panahon. May-ada la mga talagsa nga pag-uran, pero danay da man hiya makusog, dara hini nga localized thunderstorms. Pero in general, summer na summer iton aton panahon. Paborable liwat para hiton aton naman mga mangingisda, magbibiyahe ha dagat, kay almost malinaw iton aton kadagatan. Slight to moderate la hiya, ngada la hin 1.8 meters iton pinakahitaas nga balod nga iyo ma-encounter kon magbiyahe kamo, no? So, ridge of high pressure area, dara ini iton mapaso nga panahon. So, waray liwat low pressure area nga namomonitor iton aton DOST PAGASA. Sige, pagtanom na la kita, no? Pagtanom. Para naman, may-ada lugod kita anihon by the end of April. Pwede na an aton mga utanon, bisan la ngani iton pitsay, yakang-yaka, ano, may-ada kita pitsay. Oh, after 30 days, more or less. Oh, para diri na kita magpinalit hiton mahal nga presyo, no, nga baligya, pagtanom kita. Bisan pa iba pa dida nga mga kuan, bisan pa dida iba nga mga utanon nga kaya naton, no? Alright, hin-o pa iton aton ka-partner yana, Andag Marlon, upay nga kulop, Ate Daisy, watching from Novelita, Cavite. Lilian Nabli, upay nga kulop, Ate, happy ballroom greetings la iton akon umankon. Happy birthday, Sheena Nabli, ngan Jandy Nabli. Salamat. Mahusay na ira dida, aw, mahusay na ira dada purit. Okay. Tikang iton iyo mahusay nga hi Dada Purit. Happy birthday kuno ngada kanda Sheena ngan Jandy Nabli. Sige, adi, diretso na la naton i-play iton aton regalo nga birthday song. Mga nagbo-birthday, Sheena and Jandy, this is for both of you. And ngatanan na la daman aton mga ka-partner yana nga oras nga yana iton birthday, March 31, 2026. Maria Ruby Alma Lalosa Basa is watching. Magandang afternoon. Lipayon, tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuhay. And kukulawan ko daman iton akon mga friendships. Damo iton naka-relax na yana nga oras kasi iton masunod nga mga adlaw kasi diri heavy, ano? Kasi ada kita iton, yada na kita, no, nakasulod na kita iton Semana Santa. Iton aton kailangan buhaton na pag-ampo iton kanan yana nga semana, no? And giupihi kon mapartisipar kita hiton mga buruhaton dida hiton aton tagsa-tagsa nga parokya. Kahimtang. Alright, Borongan City Transport Terminal Facebook page, it's your birthday today. Malipayon nga kumpleanyo. Uy, adi, kasi taga-Oras. Birthday gihapon niya yana, Rowena Marcos. Happy birthday. Tapos si ada pa. Nakamidal adton iya apo. Sigurado ako nga apo. Limasawa Police, yana ito niya birthday. Probably kay yana adton first, ano, Christian Mass. Ano didto ha Limasawa, di ba, ira gintitigamnan han yana nga adlaw. Sir Jesse Coles, happy birthday. Mary Kathleen Mingote, happy birthday. And also to Karkar, happy birthday. Pati kan Sir Paulo Yudico, hiton Esamelco, happy birthday. Salome Aliada Llenares, happy birthday. And Mark Calampiano, happy birthday. Bisan pa iton aton namamati yana nga nagsasalin-urog hiton kaadlawan. Warm greetings tikang didi ha ballroom ng Bayan and More. Oh, imbitara na la kami niyo. O bisan wara ngani handa, basta birthday niyo, magpasalamat ha. Diri hingalimot iton pagpasalamat iton gift of life. Custona Budino Eileen, pabati po kami, Ma'am Jan. Hi, Custona Eileen, where are you? Thank you for joining. I see, ano, tapos an aton naman mga kabataan yana, aton mga tapos na aton semester, magpapauli na daman, ano, para aton long vacation. Kay para naman haton aton mga estudyante ha elementary ngada aton high school, bakasyon na. No? Sige, it's a long vacation. Duha kaya ini ka bulan. Ngada daman hiton ka June. At di ba kumpleto April tapos May? June man ma-start iton klase. Tapos tri-sem na hira. Nasiring nga, no, ipapatuman aton tri-sem, tinikangan hit yana nga masulod nga school year, 2026-2027. So, may-ada daman hiton dida bubuhaton nga orientation probably hiton aton mga eskwelahan. And labot la hiton nga orientation, mga preparation daman ha ira para madagmit nga mahi-implement. Pero an aton mga teacher, ano, mabakasyon pa hin 1 month nga diri hira pwede labtan. Tama ba yun, Sir Abner? Oo. Ay, oo, Tatay Ingo, magandang afternoon. I hope okay ka na dida. Dapat magka-partner kita pirmi ha Ballroom ng Bayan and More. Tatay Ingo ni Sir Abner. Naku, Tatay Ingo. Oo. Inay, para diri natutumba, ha. Para sumayaw kita. Para magin ka-partner la gihapon ha Ballroom ng Bayan. Si Sir Abner iton bantay. Kasi Tatay Ingo, permanente la niya dirig iton iya radyo para permanente namamati ha aton istasyon, ano? Iton iya talaga source of information, didi ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Ada, Tatay Ingo, dida hiton kuan, dida hiton Huwebes, Biyernes, ngan Sabado, off-air iton DYES. So, iton imo anay pagkakalawan, ano, TV, iton mga palabas, mga misa, mga aktibidad, ano, dida hiton simbahan. Pero kay binabati man daman ngada ha iyo, di ba, iton misa, tikang hiton iyo church, dida naman nasulat. Atubang gud la kamo hiton almost, ano, simbahan. Bisan di ka mamamati, mamamati ka talaga. Get well, ha, get well, Tatay Ingo, para maging ka-partner ngahaw. Kita ha Ballroom ng Bayan and More. Aadi, ano, mga importante nga mga anunsyo, ato na la iglalayon. Iton local government unit hiton Llorente, nagpapahibaro hira o nananawagan hira hiton ngatanan nga mga drivers iton motor pot, iton mga habal-habal ngan tricycle nga may-ada pagbubuhaton nga panlista ha covered court kasumpay hiton fuel subsidy nga ighahatag tikang hiton munisipyo. Wow, may-ada munisipyo liwat, ano? Tikang hiton munisipyo, labot la tikang hiton national government, may-ada bubuhaton nga panlista ha municipal covered court. Hala, san-o ini? Dida hiton Lunes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Lunes na nga adlaw pagkatapos hiton Semana Santa, no? April 6, north and southbound. Poblasyon naman hiton April 7, iton upstream naman, mga upstream barangay, habal-habal, tricycle, April 8 naman hiya. Adton mga dokumento nga iyo kailangan para makakarawat kamo hiton financial assistance tikang hiton local government unit hiton Llorente, habot nga hiton igindeklara nga state of national energy emergency. Kailangan pakidara hiton iyo driver's license, franchise, kon may-ada, photocopy nga hin original. So, importante ini, ano, haros ngatanan nga mga LGU may-ada sugad nga klase hin mga panlista, panmati na la kamo, ano, mga trike drivers, mga puro pangisda daman, may-ada daman mga lista. Uy, adi pa, sinulod ha dance floor. Diri mga busy iton mga people yana. Thank you, Eileen, ha, for joining. O Drago, Ate Isa, gandang afternoon, te. Mapa-shoutout lang adi Barangay Hibakong. Tatay Ignas, Nanay Nini, pati ngadto iton akon kabugtoan, mga umankon da. Mga salamat tikang kan Ate Isa. And Jennifer Golmatico is watching yana. Tikang ha Can-abong. Rosa Maria Gubala Isiha. Ate, greetings la. Ak anak graduation yana Dolores National High School. With honor, waray ak makauli. Kay ano, ibig sabihin, where are you? Rosa Maria, para diri nimo maatenderan iton graduation hiton imo anak. Uy, makaluluoy kaya ha iton mga anak nga, labi na iton nga mga achiever, bisan pa graduation, bisan pa ito waray medal, no? Kailangan adi iton kag-anak as much as possible, no? Dapat ada kita iton mga milestone hiton ira kinabuhi. So, Dolores National High School, graduation day yana. With honor pa iton imo anak, tapos waray ka makauli. Kay nakain ka? Or where are you? Ano, pero kon diri talaga, no, kon imposible daman, sugad hiton mga overseas Filipino workers, ano, iginpapakuan la iton hiya. Igini-esplikar, ano, ngada hiton bata. Ngada hiton anak iton mga rason. Sugad daman hiton mga aton daman mga kapulisan, ano, danay hira it nagbibinantay hiton mga graduation exercises hiton iba, pero graduation hiton ira anak, danay diri nira naatenderan kasi nagbabantay iba hiton ira assignment. And Sir Lyndon Alconaba Maestre, ano man, makabakasyon adi? Good afternoon, government and world. Kailangan makauli, maliligis ka iton alumni homecoming. Jennifer Gulmatico, pabati para sa lahat ng listeners and viewers na nakatutok sa DYES Radyo Pilipinas. Adelaida Picardal, hello! Maupay nga kulop dida ha iyo ha Borongan. Shout out kan The Floor Montañez, Dian Discar, watching didi ha Unit 2, Mayamot, Antipolo City. Okay. So, adto ha Metro Manila. Upod pa ba hiton Metro Manila, iton Antipolo? Roxas City. Sige. Aplikanteng Waray, maupay nga mapaso-paso nga kulop, te. Oo, talaga, sobra hin kamapaso hadton kanan yana nga adlaw. Diri pwede nga waray kita payong, diri pwede nga waray kita sadok, kon naadto kita hiton aton mga bukid, hiton aton mga kaumhan, labi na hadton aton mga nagbabarabri. Gamit yana iton pinonyos, ano? Gamit yana iton hilapad nga kalo. Ngan dapat diri la iton asya iton dara, pati tubig, damoa. Aadi kami namamati hiton imo program, Team Borongan Aviation Security. Didi ha Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 with Mabuhay. Sige, Aplikanteng Waray, thank you for joining. Aplikanteng Waray and Company, magandang afternoon sa inyo dyan. Siguro puno-puno yana daman iton aton mga airport, no? Kasi magpapauli. Bisan ngani iton mga terminal, mga puno. No? Rosa Maria Gubala Isiha, Fairview, may trabaho. Ay, okay. So, aadto ka siya nga waray ka makauli hiton graduation. Okay, may-ada mga bagay daman, ano, nga kailangan na, kailangan magsakripisyo. Pero sana, adi, mister, no, nga na-attend iton graduation. Kon diri nakaka-attender hi misis, diri unta magdungan, ano, nga waray, labi na hiton nga mga achiever, ano, nga mga kabataan, ngan bisan pa diri. Kasimo Gian, Ethany Irish. Ate, sana mapansin, greetings ngada kanda Itay Cardo, ngan Mama Toning, ngan of course, kan Nanay nga Vida Pot. Ay, nadto. Nanay Vida Pot, ngada Barangay Binuangan, Borongan City, Eastern Samar. Greetings from the outside world. Parang nag-PBB ka, ah. Aplikanteng Waray, shout out ko la akon family, dida naman ha Borongan, Bahalan family, namamati yana hiton imo program. Miss you all. Nasiring si Aplikanteng Waray. Costona Budino Eileen. Bakit ka tumatawa, Eileen? Thank you kuno na, thank you po. Uy, haros naman kita hini mahuman hiton aton program ba? Kadali la, no? Kadali. Sige, basta nga diri la anay kita, may-ada daman kasi kita mga updates. Okay. Adi pa daman importante ini pag taga BFAR, ano? So, iton aton mga nasasakop hiton Matarinao Bay, nagpapabilin iton shellfish ban. Ano, shellfish ban, nagpapabilin dara hiton red tide. So, adton kadagatan ini, sakop hiton General MacArthur, Quinapondan, Hernani nga hin Salcedo. No? Kuan, positibo la gihapon hiton red tide toxin iton mga puruton dida. Basar hadton samples nga ginkuha hadton mga taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So, yana nga bakasyon, bangin kamo magpinanguha dida hiton mga puruton, ayaw la anay, ano, kay delikado. Delikado iton panguha, iton pagbaligya, ngan pagdara hiton, no? Pagkaon labi na, no? Adton isda, nuos, pasayan, ngan masag, dida hini in pwede gad kaunon, basta la presko ngan linisan hin maupay, ano? Asya ini adton pinakabag-o nga red tide advisory. Yana nga adlaw la iginpagawas hiton BFAR, actually, iginpagawas 58 minutes ago. So, gipopositibohi hiton red tide hiton Matarinao Bay. Wara la anay dida mangunguha. Pero iton isda, pwede panguhaon. Pero kon panguhaon daman dida, kailangan presko ngan malinis. Isda ha, pero iton mga puruton, big no. Richard Magat the second. Shout out, ate, hiton akon lolo, hi Norberto Caspe, ngan hi Lola Virginia. Dida naman namamati hiton ira radyo, dida Barangay Dapdap, Dolores. Hi! Mga taga Dolores, East Samar, labi na kan Lolo Norberto ngan Lola Virginia Caspe, dida ha Barangay Dapdap, Dolores. Maupay nga kulop ha iyo, and thank you for joining. Vilma Roncales is saying, maupay nga kulop. Adi pa hi Adelaida Picardal. O, diri mga bisa pagkayna. Siguro, ano, labi na kay, labi na adton, tapos na adton graduation, kakakulop kunta adton mga aktibidad, ano? Kasi iton aton mga kabataan, di naman napasok ha school. O, diri na masyado hin ka-stressful, ano? Maupay nga kulop, ate, shout out po kanda Justin Montañez ha fire station ha Dolores, watching didi ha Mayamot, Antipolo City. Ano hiya, fire officer? Justin Montañez, kay dida man hiton fire station, mga taga Bureau of Fire Protection. Uy, tapos gihapon iton Fire Prevention Month. Di ba, yana daman adto nga bulan hiton Marso. So, pagtapos daman yana hiton Women's Month celebration. Pero pauraha gad la daman niyo kami, bisan diri na Women's Month celebration. Ano, bisan kon tapos na iton selebrasyon. Vilma Roncales, Ate Marilyn Reyes, thank you gihapon for joining. Oo, iton Radyo Pilipinas Borongan, may-ada pa kami pasok. Ano? May-ada pa kami pasok. Buwas nga adlaw, whole day pa iton aton naman broadcast. O yun, Fire Officer Justin Montañez, hiton Dolores BFP, magandang afternoon. Tikang kan Adelaida Picardal. Memorasyon family, magandang afternoon. Thank you gihapon for joining. Permanente daman ini hira. Diri ini hira na-absent hiton mga programa hiton Radyo Pilipinas Borongan. Thank you, thank you ha pag-join. So yun ha, kompleto pa, ano, iton aton broadcast buwas nga adlaw, Miyerkules Santo. Hikamo naman, ano, parit iyo mga aktibidad, ano, dida hiton iyo tagsa-tagsa nga parokya, panginano daman kamo, may-ada man hiton nira mga iginpo-post. Partisipar, ano, partisipar, kay asya iton nga nagin holiday para matagan kita hin higayon nga makiusa hiton mga aktibidad. Annalisa Capone, maupay nga kulop, ate. Okay, greetings to my nanay Arlene, Tatay Teofilo, dida naman ha Hibacong. Namamati da daman yana hiton imo program. Pakisiring na la, maghirot hira pirmi. Nasiring hi Annalisa. Apoy Mio, dida Barangay Campisao. Magandang afternoon. Pati kan Lola Elena Abinales, didto gihapon ha may-ada seminaryo, Campisao. Magandang afternoon. Memorasyon family, dida Pagbabangnan, maupay nga kulop. Baa waray nakikilala kan Ma'am Dayan. Kagihuhusay ka kulop. Ha pagtapos haton selebrasyon haton Women's Month, bongga. Aton culminating activity haton Eastern Samar Police. Rinampa. an aton women personnel han ESPPO kakulop nga adlaw, no? Didi adto nira nagin aktibidad ha Kapitolyo Gym. Okay, ginbisita ngay-an kita ngay-an han Regional Director hiton Department of Tourism nganhi ha syudad hiton Borongan, pati ngani adton RTG, ano, kay nagkamay-ada hin meeting kaupod ni Mayor para iplastar adton mga plano para hiton Borongan Tourism Program. Nakukulawan ko pa didi kon may-ada pa importante nga updates. Basta naka-full alert iton Pro 8. Pagsiguro, ano, nga magigin secure, talwas, mahimyang iton pagtigaman hiton Semana Santa. So, nakaalerto iton aton mga awtoridad. So, kon hikamo dida nagbabakasyon, o di ngani aadi, ano, mapartisipar hiton mga aktibidad dida hiton aton tagsa-tagsa nga mga lugar, mga simbahan, iton aton naman mga awtoridad, hira iton ma-duty para masiguro nga safe kita dida hiton aton mga aktibidades. Sige, may-ada na la kita 13 minutos o 11 minutos na la ngani ugsa mag-alas 6 sa Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Lakwat Sirang OFW, hello, maupay nga kulop ngada ha Pinas, lalo na ngada ha Borongan, from Saudi Arabia. Keep safe. Lakwat Sirang OFW. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Martes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, ang ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joey Policarpio, ngan akon naging kapartner, Engineer RV De Dios. Ini Daisy Lalosa Belizar, nasiring damo nga salamat han iyo pakig-usangan, maupay nga kulop ha aton ngatanan. God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Taripa han kuryente ha ESAMELCO naghitaas hin sobra 2 pesos ha bulan han Marso. Nagpatuman hin dako nga pag-umento ha taripa han kuryente an Eastern Samar Electric Cooperative kon ESAMELCO yana nga bulan hiton Marso 2026, kon diin umentado hin sobra 2 pesos kada kilowatt hour an babayaran han mga konsumidor. Tikang ha presyo nga 12 pesos and 42 centavos per kilowatt hour dida hiton bulan han Pebrero, sinakay yana ha 14 pesos and 57 centavos per kilowatt hour an taripa para hiton mga residential consumers. Usa nga paghitaas hin haros 2.15 pesos kada kilowatt hour. Umentado gihapon an sukot para hiton commercial, industrial ngan public buildings nga aada ha 13.23 kada kilowatt hour yana nga bulan, tikang hadton naglabay nga 11 pesos la 16 centavos. Subay han report han ESAMELCO, adton dako nga rason hadton pagsaka han taripa amo adton paghataas han generation system charge nga inabot hin 7 pesos 41 centavos kada kilowatt hour han yana nga Marso kumpara han 5.61 la dida han Pebrero. Ini in katapos aprubaran haton Energy Regulatory Commission kon ERC aton Power Supply Agreement ha butnga han ESAMELCO ngan KSPC, kon diin iginkolekta han supplier aton net difference han interim relief ngan final approved rates nga nagkakantidad hin haros 7 milyones pesos. Dugang pa hini adton paghitaas han system loss ngan local taxes nga nakadugang gihapon hadton kabug-osan nga baraydan hadton mga miyembro konsumidor. Ginkumpirmar hadton management han ESAMELCO nga ini nga adjustment in diri pa upod adton epekto hiton krisis didto ha Middle East. Sanglit posible nga magkaada hin dugang nga pagsaka han taripa han kuryente ha masunod nga bulan, depende ha sitwasyon hadton merkado han enerhiya. Ngan samtang Minority Leader Libanan nanawagan ha PNOC nga magtukod hin coastal fuel storage facilities ha Visayas ngan Mindanao. Aadi an detalye han report. Ginaghat ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Nonoy Libanan an Philippine National Oil Company kon PNOC nga mag-invest ha paghimo hin mga coastal petroleum storage facilities komo estratehiya agod maproteksyonan an nasod tikang ha kakulangan hin supply ngan paghitaas han presyo han lana tungod han giyera ha Middle East. An energy emergency nga epekto han giyera han US, Israel ngan Iran in nagpapakita han dako nga panginahanglan han gobyerno pinaagi han PNOC nga magkaada hin kalugaringon nga emergency fuel reserve, siring ni Libanan. Iginpahayag pa ni Congressman Libanan nga kinahanglan han nasod hin buffer stock, labi na an diesel, gasolina ngan jet fuel nga mapapagawas dayon kon may-ada krisis sa enerhiya. Partikular nga gin-aghat han magbabalaod an PNOC nga unahon an pagtukod hini nga mga pasilidad ha Visayas ngan Mindanao agod magin balanse an distribusyon han lana ha bug-os nga nasod. Ginhimo nga ehemplo ni Congressman Libanan an pasilidad ha Subic Bay nga may-ada kapasidad hin 6.3 milyones bariles o haros 1 ka bilyon ka litro hin lana. Subay han Department of Energy kon DOE, gintugotan na an PNOC nga pumalit hin tubtob 2 milyones bariles hin lana para buffer stock katapos ideklarar an State of National Energy Emergency. Subay kan Energy Secretary Sharon Garin, inabot na han Marso 26 adton syahan nga kargamento nga may-ada 22.58 milyon ka litro hin diesel. Ha pagkayana may-ada na nakuha an PNOC nga 165.7 milyones litros nga fuel nga ginbabana-bana maabot ha sakob han bulan han Abril. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas.